Hello, moi ase Moamla, ete sawo Nagamese News. Ao Students Union Diphupar khan pra aji face mask campaign organize kurishe. Cycling competition aro eating competition bi milai kena tinta events luishe. Cycling competition te 24 manu nishina participate kurishe. Tate duita maiki thakishe aro duita 13 sal mota bacha youngest participant thakishe. Tai khan face mask campaign kuria laga main motive to manu khan ke public jaga te mask lagawole aro chola piche te kinika bhal pra dispose kuribo, etu laga awareness diwole laga thakishe. Campaign to PWD, Housing and Mechanical Minister Tongpang Ozukum pra inaugurate kurishe. Fitness related bi ahishe, aro eating competition la toh, I mean, eating aro cycling la toh kile kona kurishe koile toh, ami khan keeping in mind about the importance of fitness, aro etu health consciousness la awareness olop spread kuribo koina, ami khan eating aro cycling tu start kura la ase. Face mask campaign la toh, ami khan Ao student la volunteers ami khan select kurina Diphupar te ami khan la member khan pra 4000 nishina face mask banai na ase. Etia in the process ase. Sob nijer nijer la station te distribute kuri ase. Khali face mask tu nohoi, plus car stickers ase regarding the safety measures of COVID-19. Pledge card ekta di ase. Etu pledge card te ki ase koile toh, how to advocate the safety measures, the importance of vaccination, and also to responsibly dispose our face masks after use. The initiative taken by the Diphupar Ao Students Union, it is timely, appropriate, and it is the need of the hour. And with the resumption of the talk between the Government of India and the NSCN-IM, and with the new interlocutor coming in, we Nagas are hopeful and we continue to pray for the solution to come about. Etia toh eman khushi ase. Kile mane this time toh olop time bi komti thakise toh practice kurle eman time toh pa nai. Hoile bi still I'm happy with my results. Obviously, I'm feeling happy. Bishi khushi paise jitina. It was very good. From the starting, practice kurina, aji na performance kurina na jita toh, it's like very good. It was amazing. Like, we really enjoyed, and then moikhan ke bishi encourage kurishe na sob manu ahibole. I feel very proud of myself racing with them, and I will be very thankful to be upcoming races. I feel very energetic and very thankful to this great day, as there was no rain or anything and nothing to interrupt our race today. Aji Ao Students Union Diphupar khan pra tinta events organize kurishe. Takhan bhitor te cycling race thakishe, etu competition thakishe, etu piche te takhan etu food eating show thakishe. Etu piche te takhan la aji main takhan la motive toh takhan etu face mask campaign etu launch kuribole la thakishe. To etu launch kuribole special guest toh Tongpang Ozukum, Honorable Minister PWD Mechanical aro Housing la thakishe, aro tai pra ahi kena etu campaign tu khulai dishe. Aro tahan etu aji pasta jaga te berabole ase, 4 Mile, City Tower Junction, aro 2.5 Mile etu khan aro Churches Colony etu khan te berabole ase koishe. To takhan etu main takhan la motive to takhan etu manu khan ke COVID la etu manu khan bishi lightly lua ase. To etu kinya face mask to chulai na inya safety ba berabo etu khan aro kinya etu dispose bi bhal ba kuribo etu khan la main takhan etu manu ke janai dibo karne etu takhan etu campaign to inya organize kura la ase koishe. Moi ase reporter Sungmo with camera person Aaron for Hornbill TV Dimapur.